こんにちは。Welcome to Learn Japanese with Masa Sensei. Today in this lesson we will learn about といった which means such as, like, so much as. Now let's go. Verb, plain form plus といった Noun plus といった E adjective or non-adjective plus といった This means such as, like, so much as. といった is a casual way of listing things, similar to expressions like などの or のような. It is used when you want to explain what kind of noun you're talking about by providing an example. You can think of it as meaning be, such as A, or be, like A. When you see といった it will always be followed by a noun that represents the general group to which B belongs to. And you can translate it as B that can be called A. The structure can be used with nouns for both A and B. It's common to provide several examples, but sometimes you can also use one word as well. For example, in my country, Japanese food such as sushi is very popular. My country is 私の国, 私の国. Sushi. So this is one example. After this, we will put といった. Sushi といった Japanese food is 日本の料理. 日本の料理. Popular is 人気です。私の国では寿司といった日本の料理が人気です。私の国では寿司といった日本の料理が人気です。So again, it's common to provide several examples, but we can also use it in one example like in this case. So in general, we use more than two examples. For example, in my country, Japanese food such as sushi, ramen, etc. is very popular. It will become 私の国では寿司やラーメンといった日本の料理が人気です。私の国では寿司やラーメンといった日本の料理が人気です。When giving examples, you can use 何々や or 何々とかor use a comma to list examples. For example, I want to travel to European countries such as France, Italy, and Germany. France is フランス. Italy is イタリア. Germany is ドイツ. So after フランス and イタリア, we can use とか orや or comma. It will become like this. フランスとかイタリアとかドイツといったヨーロッパの国を旅行したいです。or フランスやイタリアやドイツといったヨーロッパの国を旅行したいです。or フランス、イタリア、ドイツといったヨーロッパの国を旅行したいです。So as I explained, 何々や何々など and 何々とか have the same meaning. What is the difference between 何々や何々など and 何々とか and 何々といったやなど and とかare used in casual conversations with friends. By adding といった the expression becomes somewhat formal. It is used in situations such as news, written articles, or interviews. So for example, you're telling your friend, I'd like to try to have a dog or a cat in the future. Dog is 犬 Cat is 猫 In the future is 将来
To have a pet is 飼います、飼います。So I want to try to do something is てForm+みたいです。It becomes 飼ってみたいです。飼ってみたいです。犬とか猫とかを将来飼ってみたいな。犬とか猫とかを将来飼ってみたいな。So in a casual conversation, we often use とか or やなど。Another example. If you go to Kyoto, places like Kiyomizu Temple or Kinkakuji are recommended. If you go to Kyoto, in this case we will use conditional form なら。Conditional form なら is used when we understand that there was a context before this sentence. So in this case, we can understand that someone was saying that he or she wants to go to Kyoto. And the other person answers, if you want to go to Kyoto, these places are recommended. So it becomes 京都に行くなら、京都に行くなら、Kiyomizu Temple is 清水寺、清水寺。Kinkaku Temple is 金閣寺、金閣寺。Recommended is おすすめです、おすすめです。So in this case, let's use や and など。清水寺や金閣寺など。京都に行くなら清水寺や金閣寺などがおすすめです。京都に行くなら清水寺や金閣寺などがおすすめです。Now let's make some example sentences using といった。I try not to consume beverages like coffee and tea that contain caffeine. Coffee is コーヒー、tea is 紅茶。So, コーヒーや紅茶といった。Caffeine is カフェイン。Something contains will be 何々が入ります。何々が入ります。So, beverages that contain caffeine will be カフェインが入った飲み物。カフェインが入った飲み物。This is a relative clause. Try not to consume. When you want to say, I make an effort not to do something, we will use ないform plus ようにします。So it becomes 飲まないようにしています。コーヒーや紅茶といったカフェインが入った飲み物は飲まないようにしています。コーヒーや紅茶といったカフェインが入った飲み物は飲まないようにしています。It is no use thinking about what to do if I fail or it might be impossible. To fail is 失敗します。失敗します。If I fail will be 失敗したら。So this is 他form plus ら。What to do is どうしよう。失敗したらどうしよう。After this we can use とか or や。Impossible is 無理、無理。It might be something. It is possible that something is かもしれません。So, 無理かもしれない。After this we will put といった。失敗したらどうしようとか、無理かもしれないといったことは、to think is 考えます、考えます。It is no use doing something is てもしょうがない、てもしょうがない。考えてもしょうがない。失敗したらどうしようとか、無理かもしれないといったことは考えてもしょうがない。失敗したらどうしようとか、無理かもしれないといったことは考えてもしょうがない。You should prepare emergency food for disasters like earthquakes or typhoons. Earthquake is 地震、地震。Typhoon is 台風、台風。Now let's use や and といった。地震や台風といった。Natural disaster is
災害 For the natural disaster, we can use のために地震や台風といった災害のために Emergency food is 非常食 To prepare is 用意します or 準備します To do something in advance is てForm+起きます So 用意しておきます is to prepare in advance In order to say should we will use べきだ This should is used for common knowledge 地震や台風といった災害のために非常食を用意しておくべきだ地震や台風といった災害のために非常食を用意しておくべきだ So this is all for today. Thank you very much for watching. Please try to make your own sentence in the comment box below. If you have any questions or comments or requests, please also write it down. Don't forget to like this video, and if it's the first time watching this channel, don't forget to subscribe. いつもありがとうございます。バイバイ。